Numerosos fueron los daños que dejó el fenómeno natural que ocurrió en Villarrica el pasado martes 7 de junio del 2011.
pánico, terror y gente lesionada quedó después de este mini tornado, que solo duró 40 segundos, dejando muchas casas sin techo, locales comerciales destruidos y la municipalidad con vidrios rotos y sin techumbre. Monumentos y el hermoso entorno natural de la municipalidad quedaron totalmente destruidos después de este tornado.